takok nini sinumung baite nini kaimni sinumung rok sa sagai hamnai sagat ani para mung ke belakang para an bumung kongi de burma angga saro IPF ni kasing tongmani apore boro ano Vikas Sunil Prangkol khaja te anoro takur ban thawo जों खानानि बिजिं को सेलेन दाखायनि बे जों दर खबर खा तारिख दिखा बुधबार 11 तारिख 10 समय जों बरनो को दरखनो प्रेमि खायगाबो टाटा अबो आं सागा ओंखाय बर डक्टर जों के दरिबि अबो बर थावो 38 29 बो तारिख थावो आसु टाइमिं आबो बरा बाहाय टाटा को थावो अबरे आंबो गताबो सिनि राजानो नाहारै मसलनि सामुखायनि न जों दखौ बाय थांखाय Tongnya ambo IPF ini biasanya kayak gitu. Abo tatal kok. Oke, te kaisa kok Bangla kok ke je bo mia sawi tongkha norono bo mul jinis phunugui te IPF te BJP ni borok tamno phunugui borok abo je butar tipra motham butar hin je talang thamana abo bosu joti kobui kang pai sek na sa. Borok saka mane mangana ba tin develop develop gai PM ke sini rang para duya da kemano abo ba sini mudi siribo borok abo ko sa punuka abo kokono mohoras ri me abo sini government sarkari o akor borok punu sa Ambai ke takhuna numke sarita Mungya kami blog Klaijak Atramura Gram Panchayat ni edisi ni ini takuk sondi tai Dinesh Debroma Mia 11 tarik 2008 11 tarik 8 Mas 2021 ni salo mia je borok news je news ti viral khaimani bilaikang parani BJP tai IPF tini borok no borok a BJP IPF tini borok to tini borok no Vikas baitai Sunil samani kok borok BJP IPF tini no haipono borok ti promo thani ngai silandari phunudi sanga baiklai news channel ti viral khai jeng sarati pro pin nai hini borok no samani kok a samani no borok asuk khunju kanlia do hai ke pang hai institun hidai borok wan chukoi mi abai klai tirba mo thani BJP o selendari on hini borok media ni madhyome social media ni madhyome dunia no phunumani bagai borok abai planning khaika ta borok tini borok besi khai malai pika nong na mia ni a je borok selendari on abo busuk kuboi busuk tatal suman borok suno subai saka song actually BJP IPF ni sarai se mia ni je selendari o hini borok 27 poribar Atris poribar 15 poribar ni 36 butar hin samani abo totally false total borok asuk butar ya borok totally 4 jon do 5 jona te phatan borok tui family ko ngar borok no saka butar kobang ni sung bare sanai himin samani pore borok butar kobang hini bare saka mia borok je abo slender namani abo totally tata amro sung ekdom selengo kobui lama te himnai ni sung hamjago tata lama te himnai sung hamjagya sung hamjago bubagra sini bagai bono sini tinang bono sini jotogi sung dini tinyo sini mantai mani manai sini kita tadi balen bubagra tinyo sung manai te kaisa kok sungnam sungo takhungno Babsa diki to 10,000 ni samung belai no kaham kai je khalalai tongo 10,000 bagai hingkai tini te kaisa babsa hingkai tamuni bagai gram hasu bolong bisingo thangai mane jonorong no ma haike thangui toni kha tractor ton kha ba kisa sai sukrobi sai khna kai hamna borok ni sal hingkai mo hai BJP IPF tini bongni kuno popar jaga borok ke borok thoginan moton korika jara bisingo tongma sin tapuk te buk tongno borok ek duita kopsol kok sai thoki mano aboni bagai borok bising bising khabai daga ba hiklai social media ente borok viral khai tongo BJP IPF tio tiba mo thani selendar khai bongna bo political chal bongna bo bai thangjagia borok do pana siglangna nisnayo tai aboni bagai BJP IPF ni Vikas tai ini Sunil ni a khokai bajino sung ekdom selangmaya thon Dipramata long live. Dipramata long live. Bubagrake. Bubagrake.